Primeiru-Ministru husu funsionáriu Obras Públikas atu iha kooperasaun di'ak hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Iha reflesaun ámbitu Natál no Tinan Foun ne'ebé organiza husi Ministériu Obras Públikas, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu funsionáriu sira atu iha kooperasaun hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Tuir Xefe Governu, papél Obras Públikas importante tebes tanba servisu ho liña ministeriál sira hodi harii infraestrutura ida ne'ebé di'ak hodi fasilita ema hotu. Favór ida, korrije. Korrije unidade sira. Koopera ba malu ho di'ak. Ai, buat ne'e la'o, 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 la'o iha parlamentu, ita maka ba parlamentu, ba, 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 mas, você ne'e hotu, tanba ita-nia halo. Aprovizionamentu la la'o. Simu tiha ona, ita la bá halo inspesaun, halo tuir, haree tuir. Tuir lalais. Sira halo. Ita haree Pela estádiu. Naran mak estádiu. Tinan 10 tiha ona mulai na fali. Xefe órgaun ezekutivu ne'e esklarese prosesu rekrutamentu ba funsionáriu sira tenke tuir kapasidade ne'ebé maka iha, no labele haree ba kór, partidu ka família. Rekrutamentu ba funsionáriu sira, favór ida. Labele buka malu. Partidu, partidu, mai, tara mai. Avó, atensaun ba ida. Ai, tanba CNRT mak bolu nia mai, mai, mai. Hetan de'it servisu ba. Labele. Nia mai, nia hatene mak mai. Atu liu karik familiarizmu. Amigus. Dala ida, ita iha misaun ida atu kumpre ba rai nian, ba povu nian. Xanana Gusmão mós enkoraja funsionáriu sira atu servisu ho responsabilidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu país. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.